nekkini, ama ma k-d-iniɣ, ttɛawanen-iyi medden, ttɛawanen-iyi, llan d irgazen, d ssiyidin, u llant d tisidtin, ttɛawanent-iyi. Ur yettaǧǧan ara, jamais ur ttxuṣṣuɣ ara. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ acu i ǧibeɣ annect-en, ma seg lhiɣ, ma seg weɛreɣ, ma lxaṭer, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ahat seg weɛreɣ, ala xaṭer ula d nekkini, mi ara tili lḥaǧa ur tt-tekkseɣ ara i medden. Lukan weɛreɣ ara i tɣaḍ lḥaǧa-nni, netta d lḥaǧa-nni ad tekfu, ad tekfu. Akka. Umbeɛd ma yella, nekkini awufan ɣur-i ciṭ n yedrimen, awufan ciṭ inek, ciṭ i wayeḍ, ala xaṭer, ma yella ṣerfeɣ-ten weḥd-i ad kfun. Ma yella, ṣerfeɣ-ten akked wayeḍ ad kfun axir akk wayeḍ-nni. Umbeɛd ssexdameɣ ayagi seg zik, weɛreɣ ur ttɣaḍen ara iṣurdiyen, ssexdameɣ ayagi. Ahat d ayagi i d-iwin lemɛawna-agi n tura akka. Zmireɣ ara akken ansi i d-ikcem. Lameɛna ur ttxaṣṣaɣ ara. Daymen akka ɣur-i lqis-iw, ttafeɣ-t. Amek i tettwaliḍ lqis-nni? Ça veut dire, xas ur tesɛiḍ ara, i keččini ilaq tesɛiḍ. La, ur tesɛiḍ ara, akked tesɛiḍ ṣafi sin, ma ur tesɛiḍ ara maḍi, yettili-d umuckel. Lameɛna, ma k-d-iniɣ sɛuɣ lqis-inu, ur ttɣamaɣ ara en panne. Akka taya, ur yettaǧǧan ara imeddukal-iw, wigad yessnen, wala d timeddukal-iw, wala wigad isellen i si, Ara, à chaque fois ad tettkemmileḍ timeddukal-iw. Est-ce que d ṣṣeḥ tesɛiḍ timeddukal-ik i k-yettɛawanen? Sɛiɣ. Sɛiɣ, llant, atan nniɣ-ak-d, llan yemdanen iẓewren, llan yemdanen n tawedker. Alors, wigad iẓewren zzukulen lxir. Ur sɛin ara tigdi, wala d taɣaṭ n cci, wala ur fehmen ara cci ad yekfu. Weɛren, fehmen. Fehmen, zzukulen lxir. Lɣaci weɛren ayt lxir. Mačči d wigad isehlen i ixeddmen lxir. Mačči d lɣaci isehlen. Lɣaci ayt lxir, d lɣaci weɛren, ssiwḍen belli ẓran lxir-nni yesɛa amkan, wala acu d-yettawi. Mbeɛd wigad ur newɛir ara, ttɣilin lxir, ttɣilin d lmaṭerra, fehmen am wakken lukan ad k-d-imudd lḥaǧa ad tkellxeḍ. Netta ahat ma ur k-d-imudd ara akken i tkellxeḍ. Kečč tmuddeḍ, netta ur imudd ara. Umbeɛd, keččini wa d nemmut tefkiḍ lḥaǧa, ad tesɛuḍ azal ar ɣur-s, netta yeqqim-d ur yesɛi ara azal. Umbeɛd netta yettxemmim ikellex-ik, netta ahat yettukellex. Yettukellex. Ilaq ad tweɛreḍ i wakken ad teẓreḍ ma tkellxeḍ wala kellxen-k. Wala ma yella ur tweɛreḍ ara, ad k-kellxen, ad tɣaleḍ tkellxeḍ.